Ada-ada saja kelakuan kucing oranye satu ini. Entah apa yang dilakukannya. Saat si kucing sedang dalam mode tempur dengan lawannya, tiba-tiba suatu hal tidak terduga terjadi. Si oranye dengan gagah dan berani menunjukkan kebolehannya dalam menunjukkan gerakan ilmu bela diri yang dia miliki. Kira-kira apakah kalian tahu jurus apa yang digunakan si oranye? Tuliskan di kolom komentar.